pasal tha mukthanga mukponga bungsom pasari na ziek tu ma faka khiang te a pasal ro rel na vela in rol ngai mi lo lalnu chuan chiang taka lalpa chumelin tun tum zong taya pa ifa palam kha ka tangtlat don ania zik puyate che dan kha thi an phu reng ani ni danga thengle ta se an hlo tling man em lo boka itizel don ti na em ni khokhat pa om theya wanga ro rel idoi fo don ani chuan he kho thang mek en kol tlak hi ini don lawania ifa te thu hi lak ve fo a hun to an pui tling to ti zong mai soin vaibel alak kai sak chu pe in akal kiang zui nala muk thanga te ho ero in lama lut khom le trak to in ha dam hel tak hian a thu thuang duaya sai oya chu han mel zokin itliam chu enge a an a han ti thum dat ta ka tha e chu zong ai chuan zik puya thian dang te kha alo ti daya an nun lak sak luk zetin an zum to ang han hoi sang le chin sela an hремai to na lom tuna tan chuan tokri phot ro se ti in vaibel apak tal tala apate an ron hnai ta ka zong an zin naram chanchin vel soin an phul zui ta hluta pui lian apo muang changa ding chuakin khoi nge ka han trin ve photange ka tha azalak lo rio mai a han thel le thot tur om se ni ka ti ni a han ti bal chu vul moi te u nau chuan an han hau zui naka nui so nga kalpa hian dar choi kha o kalau hon puilo lo lawani an ti zo mai zong tu mo ti zui tu vul moi te ho tan sanin a han pit zaka ngoi te muka salu kha aron ti ta e nidon take kapa kot chu lama khan salu kan da takasin a han ti chu a u te ho an cherang mai te e eng lunge ti po zot lem lawa chuak dor mai an ni a kot chu an han thlenga pui lianan a hun na lungdo ngenga tumpang chal ki moi tliang tha em mai le lian em mai lo omngut mai nan mu chu an thom a thalai lai te e phur ema in lam hoyatlan puin sai oi lo nai te ti in an han ko tura silai kha han ban la do cham nan ngat te ang ti in an rizui ta le lu a tumpang la doin a ko khom ten tumpang lu an han muzet zong ro puyan ti in an bial na sal lai te e kar lawa muk thanga salu hon ro pui zia thu chuan khuwa akha ngal vek nen khomi pui ron nai nukin ruang phum tur pahnih lai an nei lampo an ngai sak lo nge then nai pa ho phei chuan zan lam chu zubel nen o salu kan lo mang chu le ti in an thom an natran derani khomi pui then khat ero chuan puzik sanga in an pan khom trak bok an lung adam thei ngang lawa phuba la tur la in chet an langam der silo zik puyate kop veber an thian dang tela theire takare thapin trik po an tingam e lo an nun an lo chan ve lo an lom em rualin boruak akal dik lawanga muk thanga te chuan an ron noi le mai an hlawani chutiang bokin thahluani nu le pa le an lai chin te lampo an hlau thong ru ve tho mai boina bul ber pakhat an ni la an hai bik lo nen michal lang chung kwa ni lo ta chu an pha a phang ru ni thasangi chuan anu le pa chu melin enge lo tur om le muk thanga te kan lama an tangtat dona adik zok lam kan ni a kei ka hlau ve mi lo ati ta mi mai pui lian ala ni se khon bol min tupa alo ni bok nen khin ngam mai chi ni hau lo mit tui nen zik puya ta po tha liam to in zan lama ni se muk thanga te ina salulom zai thom a tha em mai boxi ngun zo ka an ngai tu in puzik sanga chuan nakin zela po kan tu le fa te tan po nupui pasal zon thu hla chenin har satna an tok thei do ne
pe mai a tha ti in thutluk na asiam tarup mai pui tling chin ten an soi khoma lal in an pan ta thama muk thanga ten khuwa an kai le atanga ni thum ni a zong a pem tur chin ten kot chualam an pan ta thluaya chung ko som zet mai pem chuak tur an ni boka an thatnem khop mai zik liana lavung deuh cher chur mai mel chu adur hian adur khupa khothlir tlang atanga an hoilet wangin sial lu khuwa a chiat theina tur ani phot chuan kanun na hian tur don po ni se poiti na kanei lo ati chuak hial ani angai zong ve ber dampui a han som vela engwang chuan nge kazui ngotang che in nga na tlak ini hleinem iwan duai nu pon voi duai lo min phat san to engkim ka hreve e mu zo lo kan ni bik lo alo ti len mai le ngal ni nu thoi ina ari ruk thin hi tu man an shelo tura angai ngota mi te hian an lo hrena sa in an lo soi chuak lo mai alo ni puk piangi berla an ruala pemve makin min khoi ming cheto min nei tur hi ani ringot atimo mai si afa pakhat pom to ani a azam ei lo kalu khung om mai a ti hepin muk thanga te lampon zik lian te ho pem ta chu an ngoi hle in an om hle hian an ring ho lo an bel khuwa hriat thuai atul ti hai hek lo ruwa man na zong an la siam nge yang kho chunga ni se lo thei lo na awang zok ani ber ome thalluani le muk thanga in kop chu an hravek to bok nen kho tual tlangwal tan la muk thanga thlai chom chu tuilo pek ve phep tum a hri sel lo ti an hre chiang aniang an han chuan kai vel po hian an fiam bor ngam to ho lo ni liam le detin sang lina nu pui nei hun a hnai chho tamai si nen muk thanga te ho po sairil kon lam hoi turin anin tin tu zui ta thuaya ngur oya phur lu tuk chu anu le pa chuan an mel mai ani puilian enge thil omzia heti em maya ngur oya hi a phur mai le an han te chu o angai zonga mudon mole ala hril lo chu emni a han ti chu lalpa chuan puilian uan na chi ni lo o a han ti thum dut ta ka uang hlei ne mo ka pa ka ti tak takalom sairil kon kholal fanupang bernen a han ti chu iti tak takani chuan ka kal ve ngat teang a thu shima sairil kon khupo hi mu malin kalatlo ho lo ti in lalpa ber a phur tama ma a muk thanga han ko thuai te ti in puiliana atir ta chuk mai muk thanga kal tlanga anan hrenon le ta chu ka oi fam kim ta puiliana zong do thi mi fa nem to masin mo a han ti chu puiliana anirna samai mai te zanria bara an thut kol pap lai chuan lalpa chuan taya naktuk chu ka hoin kan thok chuak lo don nia kan kho in kar ti nge zel nan po atulani ka tap tom rei tarutuka katar zo don atitange ya ngur oyan anhel hre si kapa ka kal chuan atok view lomni a hantile ngot thin khai katak satan po hian a thazok don tlat inu hian min ei mai donin ka hria kholam te zong puiliana pule inu ba ka I u te po an la om boka ngai tu om an ni lo reng ti in a mel phur na om chu a thup hlei thei lo nen kapa muk thanga te I zo tani mo ti in ngur oya anui ta sa maya eng chu mo tia apa hoi haider vel chu zatak mai hian an nui pui ta chiama ngur oya chuan akum alanau hret a han ti chu awat have I beidong hian Peter iron kai lu mai ka hlo nen anu in aron ti chu ngur oya atum ko bok afarnu tela an khek ring bok puzik sanga te ho pe matanga an hlimber ni le an boruak azan thar le hok na ani hial ome atuk maya kaltum an ni to nen lalin akawangin muk thanga te pa fa po
lal ina an kai dun ta thuaya muk thanga omlai ngeya pusai thira khon bol upa atana rin luadu thu soya anor le ta ka zum lalpa vazin phot mai ula beng tharin kan langai tu le don nia tin pusaya pon o anei tangota an lal chu a hnial hne donin a hreto lawani ni lalngur chuan hi a in ngai tu har thar riau maya an khoro puina pakhat chu muk thanga nge hi ani ti a chiang to tlat tuna ni se chung konga lai in an ron pel le to a zik sang ate ho chua san tak ina in vom lu tir makin chung mi ten an wang khua an ron kai chan dik tak chu khwal kai pasal tha chen na nge chu a him chu ani ber tlat muk thanga te chung ko chu nget taka hrui lawa thlun an ngai ti a chiang bok nen a ma atang to renga lo som fo to pusai thira chu khon bol atana arwat ngetani chuan an pem san mai to don lo ti a chiang tlatani atu khua awara pusai thira muk thanga le sai oya puilian mai baka ngur oi te pa fa le valupa umkima hoin tlangwal tuai tir pani bil tuyale vom belatenen sairil kon kholam hoin an chuakta sechal pakhat kain sang lian anu pui nei lom puina tur ani pi alama sang lian nei turla muk thanga farnu sang khumi ani miawa chumi awang tak chuan ani pusai thira po atel ve fang ni kholam chung lo thon om thei hian an hreri lo a uten muka thamuang tak khan kalro hluani te zong kan lo veng khiu don nia an han ti po muk thanga anui sunani nei mai ro an ti lain ngoi teu nupui nei mai kalatum lo atitlat le ngala aril ru chungril taka thang chu zeta tum na chuan alapot bet ani berzoka thahluani la in idu thu sam chu puitlin phot ro alo ti ve bok nen muk thanga hian phang chuanan sa amamo tamto ho lo rul ngan ba ka sai hi ama kut zalin alaka plat lova sairam chuanei angai ani ti hi puilian ati ti dam berpo ani rengani ha dam te kalin lalngur chuana berla nuam ti berbera atanga athan tla hluam mai te chu han hui kiangin avar hi sel don tak em ati thei sela a aya nau zokret pusai thira kal theilu tuk ero a vengil pon a thlop phameu lawani sial kai an ni nen an liam zung thei ho lova kara zan hi an ri angai tlat ani thumna a zong ni her hret to sairil kon khuapo an ral thlir theita thlen thuai nga hlel na kalain kara zan hi kan han ri kania ti chuak kher tu ngur oya chu apa chuan melin karin anga alo that vak lo chuan kadu don hlek lawani o a han ti chu ve ache a han ti let peka pa fa in ko mai tak an ni zia alang le to pa khum reng su anin ti vel bok an vahlim te reng em puili na chu muk thanga chuan han melin taka lompa nang po mo a han ti chu kap hur to lo keizong ka thlang fel to ani a han ti dai chu atu chu mo an han ti he ho a kei chu ka hria a nimina po nau ban moi zet tin bil tuya aron rita zau mai bila ngoi makro chu ti ani lo zongin ka vel nge yang che a han ti that chu an rita hak mai he nang hi min thlimani mo soiro soi ngal ro ti in ngur oile muk thangan an nai rang na sa pusaya ber chuan kei chuan ka hreran maya mission dai chu an ni lo khamo aron ti veta e khai langlo tura thu ruk engma a lo ni hi tia puilian a han phar vel chu thasangi anemo ti in muk thanga a thum ta dat mai bilate thian dun an lo nuita a chiang e zik puyaten an lo tham tum khan ithin thok asang reng ani mi te soidanin
thasangi po khan upui len aron hose atingat anti khati in antin zon thiam thar ta nen rile lu chungin malam panin kot chua an kai zui ta thuaya kot chua van vor zonga silai met puak ulin kar lawa khotual tlangwal an ron hnai ta lalpuan sin atel tlat bok nen rang taka a then tlan kirin lalle khon bolte an ron hnai zui ta dora sang lian ron tlan thlain muk thanga te ron hmu chu lulian ho engwangin nge bin thlim chal thanga phuba in lak dan ka hrele vekto aron ti ngal ngot bok pusaya chuan in cha tlang hlom te emo in kop tur chi hi alo ni nge ye ati chuak topani lim taka kho chung lam hoya lut mapin kho khat lalmeu ron thok chuak ta chu anda chung nung thiamin sial lu te zong an in pui en tat to ni boka an za thiam ma lutuk chu lalngur chuan chuan khai inom dana diklo ati chuak hial ani lal in an han kai tur chu lalngur chuan pek chuan akianga kal renga angai muk thang chu bek borin atu ber khimo a han ti su a nui huk thomin aron chang ta chu an mel vutin muk thang ani lovin lal sang bera alo ni tlat nui suk chung hian ka chang tho mayang che anu ding lama mi khi ati tazuka ding mewa han thlek vungin ka fanu ni tura in kol hrim sa ani khimo a han ti chu an ri hak mai sang ji gila ama ai zong khan alo nula zual to in al hleitling tariu bok nen ngur oya chuan puilian chu han kheu zawin aduang thiam nge khuanu hian ka sang ji ki ani khi an ti zau mai chu puilian anui chuak hokin imit ang kan nei velo le kapu velo hi lom hle teang abiang te khi an tingota enge abiang chutia rol chua tu sang lianan duwa in a orin tlat an mel ta thup mai ka soi zia chu sial biang kha ania anti mai zong muk thanga aron kukta an ho tapekani kha sangji ki po asen tran lo theilo lal in chunga an han lu chu an thoma tha in a thalam thua in mu khom ti taka an rol po aring thalome lal sang bera chuan vok pakhat kha an khong thlunga lo ula tia o chu lowin chet an langal tor hloma ni aliam trep to lamkal ron tlan ten mo ruai an ron nai thu an ron thlen ta chu lal pani te rang tak hian an ding hluaya muk thanga chuan keizong tuna tang chi hian a mei chelam kanita a han ti chu puilian an rang tak hian keipo mo a han ti ngal zata rang tak hian kot chu lam an panta khomi puilam la in an lal famo tur chu an muchak ngang mai kot chu lam an pan tak dula rei anilo kot chu an ron thleng ta chu sang khumin muk thangate aron mutabok oi taya min thlen khalmo tiaron tlan mai an tum chu sang moin rang tak hian aman chata in sumro ti in a han sik tok maya sang khuminui azatlat a hawarwal tha ai langa nui sa ngin a ho nakin loka kan khomi pui lani mai tura lo man ni ka in the kulvel nga lo anti mai zong iwa zak lo tak ti in an u nawin anin sik na sate puile na chuan han mai vatin sairil kon mi pui te u hei hi kan farnu le in lal famo tur chuani mi ho tak le fiam thungai na tak mitin ban phak chi ni anti mai chu mi puilam an kuk na sate oi a mel thalutuk alien thasi anui mel moi zia so anti sup lai chuan an khonu chul thalo top em mai aron hai ve tatat nui or chunga sang khumi churan hain lalnu tur mo iwa mel thave ti in a nai zel ta chu khai pr in nai lutuk done ti in an han hau thoya
pi eri chu sang khumi chuan mel wangin kapi lo hnairo I puan moi deuh ka lo ken che ni o ti in ama chuan a hnai ta zoka akua asam achul sak ta hliau mai in boringa yani hi naktuka ka bolang che o tia ten map lava nuivar varin makti mel taka lo mel tu te a han en kuala mishing hian kan malam hun kan hre ho lo kapi din hmuna hian ding thei vek kan ni usang lian kapi ka chulta ka wanga min ten ta dewani le I thu ni ro se tuai fai tu amamo a chu ka tinge bokang ti in ameng fia ta kalmai sang lianan amel runa in lo muem ka than sual lo zia hi ti in auta mi pui anron ho tamup mupa pi eri anti po chunui varin katum ka hlo thling ta kawa pa hian nupui tu thatak a hmoni ti in sang khumi chu kwa fia na ani kha a han ti chu sang khumila fing hek ka hriat wanga lom ka fel der vel anti ve zat chu o tia aurwal dualin sang khumi chu nei ron vek an tumta moti mai tura ron hai supin a zonin an zon lut tapeka lom le sang khumin sang moi avavai khum vel kher ero sang moi anerna sate apa zonata na an lo ruwa man lok to pasal tha kap lurata ina ngatin pusai thira a inti thu tanta kafanu tie ko hlu in sang moi zong muk thang kianga athule chat to a angai bokaniang sial lu lama karon zui ho veri don se kapa pon a phal vek to tin anui var renga kap khumate hola puilian atenen ngur oyatenen leika puilam moin an trering le hle to lalpa berla alung a oi khopa kafapa alo du vengot po kalung oi to nen kafiana a han paltang chiang khopa in pui ngak turdik tak chu ani chiang ani tin a hoiwal val mai zan lamani a puilian a ber chuan chhai lung len man alo nei nual ani an ina chuang kai tura be sei tu anei ma a in dai lo avana de uve a han ti vel thin chu an nui puile chiam thin ni aliama sang lian ale sang khumite in nei boruak po hlim takamai mang liamin loi chiat zan ero ngur oya bok chu an nui na sa ani sang khumite an lo chhai na lama ngur oya lo tel vero an ti peka alo vom orvel lutuk mol mai chuni lal sang berapon I upatul tula I cha tul mai chuni himo ati top mai ani sang khumile in min vom fu chiang ani o ka rei khopang anti vel chu an ma ni chu om khom lai ani bok nen an han khek ta chiam peka khok hata in om khom lo hi alom hle ani om khom ni ulang khobeng cheng berni in ralte nam om khom ang mai ti in ningeyang ti in pasal tha kap lurapon anui top mai ani ni lai an chamon le nu chuan ma ni kholam pan turin anin tin tu zui ta thuaya muk thanga chuan sai chualam kan khuaron tlang tum an ni vek si chuan ti hian iti donang miang kan zik lian ate pem na lam kha kan bi deuh a thalo mo kan hon pa anizel don thawa han ti chu a thavio takang a ti in an lo in pe le hlom to khopa lalngur chuan chu an han rona a tha alom in kutur thawani a hei ero buaina an lo siam lo cheu chuan buaina va siam sak ngot lo ulang tia cha thlupin atu kho awara sang khumitanu pa pon hlim takaron thla liamin no pang rualin sang khumi chu anzui tak hula apuan le bana te dom tuin an ngai na ngal hle ti a hriat tak zetani sang moi pon ka u chu kan khu a po nau to ania heta po a chhun zom le donani kha tlai lama lo ninga in hremayang tianui varin anin vailiam talo lawa
sang khumi zong hanin su tuivela nei lo anui var mai kadu ber pasalatan ka nei to a in muto lo top tur anga travel por ka pe lo atile thlat to ani pasal tharo pui sat ponga thi sen khan aluan miu maya apan lai tang to khan mi pa ni se anti fiam fo thina ni reng ani sang moi kianga an tlang jok tur tho muk thangana han soi chu ka local veang ati tamai khai chemi ti in pusaya anui ta hoka lalngur chuan ala chuan sang moi chu alom khopa akianga kaltirin an lim tok hle ani nikhat an kaltlan nu chuan muk thanga te hopo khothlang lam hoin an herliam zui ta thuaya hetianga muk thanga ten an tumram lam an pan mek lai hian muallian puilama ero a khosak rel fel hun ngakin usang khum I man don to MT in mai cheno pangrual ti ila teirol te chenin ani lalmuala an ngak thuak mai boxi lalnu chuan e khai chemi kalo en zui thayalom zukal to ti in anamkal ta thlota chhuwa pa hian sang khumi chuan ka koi tur chu binron kenem oi ka poman ri lo che ka in ba velok don tikhan min lo en ru o tia arilang lang thom chu in chung lama tang chuan afia tok boka lal sang bera ake hui mai engma asoi lo na nga alhimin alunga oi mel te nakin dewa phei chuan tuk vera adak ta duk mai athir vungvunga o afu rengkha ti in azuk au tamai sang khumi ring takaron nuin adik kapa kafu chiang tiro aron ti chu sang lian chuan kapa azielo mai ti in o achu tange ge a tuk thuan bar a hun don to sang khumi po beka than luang hliam chunga ron ka in sang lian chuan a han mel vunga mei cheno pang nupuya ka nei ani mo a han ti chu anu chuan Peter iduami alo ti ngal zatak hian an nui ta veke tuk thuan an han par fela khon bolte an ron kai trak chu sang khumi chuan kapa I kom thanga koi khu ara athalo nge akom athle si ka du ani atita e khai chemi kan lon thei to do nemni a han ti chu sang khumi chuan kapat nu na hi alon thei ome ti in khon bol min a han en chu khon bol min la atho phata enge moga thei lawang le ti in apuan ven a han siam tha chu lal sang bera chuan khang lang che hian alo ti bok khon bol dang lo nui te chu melin lo nui khang lang su a han ti le ria thei berni in chu in kom thang lam an panta lalnu chu sang khumi chuan han kheu zawin local vero nuam anti don te nia a han ti zawa rei anilo lalkom thanga an thom thata lutuk chu lalmol kil phaho an ron nai supa sang khumila chuan o kapa lon thei pa fim khurro alo ti vel bok kapa nun khalaya mi kha tok mai abak chu asang to lutuk o kapadar khalam zar khachu a hlo om lo mo a han ti kwal vel te chuan ati phur tul boxi khon bol min ber chu alon sang bera tangin an du tok an nga meu chuan an bal khom nem man te ma ni than hui kiang pokin lalnu le sang khomin tuisik an han sem kwal vela oi nangni ho hi tar omin in lo om vela in lo la tar lo top mai in du na a zong in lo thei hlom hle mai tialal nu in an nui kol vel te chuan ati lomin ati phur hlom te khopuma la ni se lalfanu sang khumin lalpa le a khon bolte koi kom alo tir tu chu mitin ti ani dera lo nui pui tlor tok la bolo apa ten atui choi khol an in zo deuh vek sinen sang khumi phur tak hian tui uma phura
tui khur lam apan ta thuaya naupang a hmua piang lain an zui tak dul dula kar lawa ron kirin tual veng an ti zon an han thlenga putar rual khat lei kapuya em le thlangra vel ta pa a lo ti khom a han mu chu a peng ta thar mai oi kapu in kut nu awa moi ve tia thut mun remin ati thi ta bora atir chuan an lo nel chi lo an za dewani reilo te a putar ho an nui ta haka khoi kata ve chin don tia inzir tirin arik pui ta le lumaya putar ho la in nuaman tinasa ho oi tui ka choi take zau do lama lo choru tia ka in a in zui chho tira chumi tu ka tang chuan ani tar in om ho hi an thiam hnang nen ni tin main lal in an pan ta trai zela hun enga mo chen chu sang khumin em le thangra anei thaber ti chu mi te soi dan ani tlat kan wati sual lo tak ti hi lal le khon bol te kam liam ani reng ani mitin ngai nat lo ron ani a lal fanu sang khumi mil lo tu chu ami zia a che khopang pumpuina a vei nge yang miril ru chedeu hi chuan pumpuina an vei du ti hi thirdeng pa kam chuak ani tlat thirdeng ina te hian kalin pa ho ti na kianga te hian a thu ve tamai thina an ti pho so pui te chu nui pui war zelin ama a mel thasi alian zu mai boxi kadeng trek tia thirdeng a han ko te hi a chemi ti in thirdeng pa ber po hi anui kur zel fa kanai huna chuan mipa ka han ringanga pasal tha ani don ani o chem thatok I cher sakanga yang ti te hi atong du ta ani a thirdeng pa po hian adu sakani an ngam tlak em lai hian tuman an zuam ho lo hi afin zia tar lang tu ni tlat muk thanga te ho po chak tak maya khothlang lam hoya liam par zelin zik lian te ho nu zong mu a har sa lo kher mai an bung bor ve bok nen an kal sot vak lo ti a chen na chu mei chem na nu mu tur azin dana achiang areng man mo vut lem lo kal zelin kara zan ni an ri meu chuan mihring sul nu an hmutanuala buk sualna hlui ni om tak te po an hmuto khuwa kan hlat to don lo ani hi kapa min chang khan thate te in khuwa te han kaila lal kan biak chuna tok mai ti in ngur oi chuan o a han nei dapa khatin in lapatling thar ve ngot lote ikum tampui sang lianan nupui nei I nei ve ngot lo tia pui lianan avom kau na chu han nui pui hakin ngur oi chuan kan nei don alom le lo ngai rengro nang hian I nei ve ngam tak don der silo a han tingal var chu ngam tak kani kapan lai po a til por o nei to ten in nei ma a nei khal cheu ka du lo wang mai lo kala nei lo ni a han ti le chu ngur oya anui suka ka upat mel le zual thin a han ti chu muk thanga chuan ino panglo bokani alo ti le zo boxi kap khuma lo nui ve vak chu melin min lo nui ve hlek chu ngai zong I nei hlat nen a han ti chu an ri zui ta hama malam pan zel ta chu zanri bar ala hun lo dewang tlang chi patangin an pia tlang chi boka khuwa loin phar doi mai chu an ral thlir ta wanga kholian ve pa ngai tak chu ni don so a anom phian don so ti sapin zanri abop nan man tum tak hian kal an siam zui ele ta thuaya kar lawa kot chu thlengin vaibel anan paktal tala tun tum chu lalmuala ni lo adai deng lama hian in ngat teng u tia muk thanga rutna ang chuan khualu tin adai deng bera in lo om salutin reng in tarbung na in chu muk thanga chuan han panding nalin ve ni ngai thin nang hi tikhera zui tu puiliana chu a han mel shoka sai hlira aron kalvat bok in omem
mi khual min thleng theiem khual tha kan ni e tia muk thanga o chuak dam vel lutuk chu sai hlira le puilina chuan an han lui ngal ngot peka in chung lama tang chuan o dam thlip thlep hiron chuakin thleng theie a lo hnai to ti in pitar pakhat le nu lavalai ve angreng tak hi an ron dak vara muk thanga te silai nen loading tho mayan mu chu an tim deuh tilang nui sang hian muk thanga chuan ral kan ni love ti lo bevatin anin zuilut ta tiala tapkil hian putar zang kul deuh khan to hi alo thu muk thanga te lo lut chu chik zet mai lo melin amit meng ero ala fi thakal kal khop mai e khai pasal tharwal mo lo hnai to u khai in silai te chuan kalung atileng mange tia mel hlim takalo chonin muang chang hian a han tho chuaka akele lam chu adiklat lo muk thanga chuan chik zet mai lo melin akai zatha chu cha sak to ang hle hian a hria a pasal tha nge thil in chik tlang mo ni e kei hi ka wang lai chuan pasal tha tia soi thin chu ka ni velom ka fim khur lo luata ka kai zathale lam hi min cha sak pe ka lom le che thei to lo tura ka ngai laka ka pian sual pha ta ni hi kei hi kap chol waka ni e nang ni lam hi a han ti chu muk thanga chuan kapu kei hi muk thanga ka ni a ti in an ming an soiden den chu pasal tha me le mit menga chuan danglam na mu tura omlo kadam chung ni hian ka tong vengem o kalo ti thin cheusin in khomi in khuwa chu san tu te kha in ron ngai ven zui dewani ang mo a han ti le maya ni e ani deuh ber in lal le khon bol te fui kholova min ron run in tum mai kan hlau dewa tul hlei lova khuwa le khuwa in sam chiam angai pha lo nan in lal ron biak tum mai kan ni an ma ni ho kha ero han ti boi zui thampo an ni lem lo ti in a chang le mai bok in ti tur om reng in ron ti ni chu heila tae te u nau za hi an ron la hong lo dewa an ron kai ve trep toang zan lama lal in chu kan kai za don nia cham muan deuh te in tumem a han ti cherle chak chu puile na chuan tum hran lem lawang naktuk lam hi chuan kan chuak le mai tura kan nga ye chopme eng ilola kan ron khai der silo a han ti chu khai salu in tar te khi a eitlak vekania kalung in tileng mang takemo ka wang lai chuan tia pakain pati ti thiam tak zong aningat mai akam liama andak tuyaniang kot kaya thompo an ngai sak meu lo rei anilo pa ber hian maron suain nula pahni le rol thar tia chiar thei to pahni in ang fe mai le se en rol vel mi panau pang hi an ron in zui lut ta thuaya fei an hum far le ngal muk thanga hoi vel chuan kapu khonge isilai itlang reng rong boka tlang takin o a han ti bol mai peka pasal tha kap cholawa po han nui deuh hakin khatia ka in liam ta kha nuber abor som ve bok nen leirem ranan ti in kan khon bol upasial nu pa nen ka thleng tangot maya ma se kan van duai nge ni don ni sapuin min khoi sak le ta hlau sia ka tu te tan silai po ka ro chun thei don talawani hi kan khon bol min tela chuan sial kop choi ni tal lo chuan an ti ve tlat to sia hei taya te hi han thang lian deuh sela kan la zia om chho ve maya tu na po an tang kai to khopania fa la hi kha taya chi kha kan nei peka a han ti chu muk thanga te an bu ngat ngata animo silai chu nei let le angai nei chu taya so inung zui tu turani tlat ti in an pang ber chu a han mela lo hnai te taya ti in a hui ta thuaye puchol lawa faten an khwal te chu tu te nge an ni an han hre chianga an thla angam lo ru te tunge i hming le tia muk thanga zo na chu kap ke bai tu pa
kap nu na ngat an ti chu an nui hak mai kap nu na mo a tha e kha ka silai hi han lek vel chinte I mang thiam do nem o hei hi aka na nia hei hi a en zone na tia shilin kap nu na a han pe chu anila voitam lo chul to ang mai hian anal ngal zai mai nel tak hian muk thang te kianga a thua zo na anga lutuk chu an nui top mai ani hei hi mi pa fa dik takani hi nakin loka chuan khwal tu la thang don kapu ila che theilai khan na takin hrualang che keile sai hli ra hi pasal tha kap kungan trap zoi khopa a hrualen kan ni hi chumi awanga tundin mun thleng kan ni bok a han ti le chu sai hli ra iti elo ti in pukap cholo fopa chuan o aron nei ta ti e lo ti sam etin lal fopa te em kan ina han mi khwal chu ti in a in thlahun mel kher mai sai hli ra chuan a ho e mai kei chu heta tanga hlatak sai chu lal fopa dai alom kani a thushima khala khosak in la rel chau boka lal in chu han kai ma tha ang a ti pa a ipte puile silai ban arwal ta ni om te taketi in puilian ale muk thanga po chuan an zui ngal mak boka ungur lal in kan kai do na sin khoya nge in lu tak ti lo tu sai hlira o chuan in hnai lam chu alu chiang khop mai an ron bi hiang lo theilo kap khu ma chuan muk thang lo hnai lok te ut aron ti lui ta chu ming chuan a hre phachin a deng hoi sokani ber then khat phei churang tak hian in chung lama an tlum hal dora pathen khat chuan e khai kan pem thar te kha an ron zui ani ngat mai lal rem ti na thlapa pem ang khan anin soi ve sia an ni kha kan kho chiat na mor an ni mai lo mo ti in ti fing fe hian o an lo chu ve bal bok muk thanga chuan khala kanin nga na pa te kha kalai nat zong tak zuk ni tlata ti in ngur oile kap khuma kenga chuan thil omzia an soide bala ngur oya chuan chu tiangani chuan an silai chu tlan chu sakmak turani chu tul thut a om thei ti in kapa in adan ngai te in rohlu mi a tir le pekania a han ti chu an vai mai chuan keipo mo ti in o an ron chu ta sapa hei hi an chin thin dan ani to hrim boka tangkai na mual alo om le thin puili na chuan puzik sang ate ho in omang po ka va mulo ve mo a han ti chu niatiro an han ti nak loma khulam ruama khuan an vom bayaniang han ti hluk tu muk thanga chu melin vom bei han ti kher ti in an nui deuh hak loma kar lawa lal mual dai lutin lal ina loilu an han dil zui zata engtin nge an lo hriat man ni khwal pasal tharwal an thlen thu chuan lal in alo deng dai to a bung lian kholal le khon bol te ma a tlang au pa ho chuan anin zui lut ta thama lal chuan chiang tak mai lo melin e khai kha khoilam khwal nge in va hlom khwal vele min run tuma ron thok chuak em zong in ni lo tura ngayang tia nui de vur chunga alo hui ta ka zong rang taka anni ho pon nai thuain lal zo na chu ngur oya chuan fel tak hian a han changa lalpa kei hi sialu lalfapa kania ani hi sai chu lalfapa ni bok chumi chin po chuan lal te mel mai a thak chiang khop ti chuan ani hi chu in lo hrefu ve to ma na pasal tha muk thang ani in akianga thu kha pasal tha puilian ale pasal tha kap khu mate an ni e in khuwa kan lo kai chan dik tak chu kan khomi le sa enge moza in khuwa an ron belti kan lo ral hriata ti in an kai chan dik tak le an du dan an soitlang vek chu lal in chung are taduk mai
muang changa lalchuran dak chuakin pasal tha muk thanga poisoi zonga khosalui tal chu lalmol takani nge yang in khuwa nena melma ni ai chuan ka wang khuwa hi a himzel ri ka thlangsa hrim ti in odam tak aron chhuwa tadai zoka sai hlira chuan ifing hle mai thazaya indoor tlan hi a fu reng ani a han ti chu buk khum ngatin khon bol min chuan khoi nge in mi uwa panamange kan khual pasal tha hi kan thal sak ngat teang ti in fen thlir chu aban zui zata muk thanga pon lo takalo banin e khai bung lian lal zu zet zong nupui nei mel tha ti taka azu po atui tha e a han ti kher chu lalpa ber po zatak maya nui hokin pasal tha imita dikhle mai tia anupui chu chuang taka melin anui ta sung mayani ole khati zong kha muk thanga bung som pasari na kan ngai thla kho the chu lo ni le ta e